standby muna tabi. Hanapin natin yung Jazzler. Eto na. Okay na. Ayan na. Alion mano muna niya ito yung mga nagpaparap up na kung ano-ano. Yan. Chikitan, chikitan, dang, dang, kitumbang, bang, Diyos marhay na Webes na pagkaaldaw. kepin. Chikitan, chikitan, dang, dang, St. Jude ngunyan, so mga nagpapangaji dyan kay St. Jude tabi. chikitan, dang, dang, Pasalamat lamang asin padagos na maghagad ng intersesyon sa pagbuhay-buhay. O dyan baga sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu. ecstasy. Petsa 5 ka na Hunyo 2025. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat ang enot sa gabos. Chikitan, chikitan, dang, dang, kitumbang, bang, kitumbang, ketepe, tepe, tam, pam, pang, kitumbang, kepin. Chikitan, chikitan, dang, dang, kitumbang, bang, kitumbang, ketepe, tepe, tam, pam, pang, kitumbang, kepin. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Ecstasy, ecstasy. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Pasensya na at igo talagang nagkakatsi rin po na pagmapo ng programa. May mga queries, may mga inputs na pinagpapabot sa satuya and kita man naghahapot man tanganing ang pagpresentar takang programa. Igo kita nin nagkakanigong datos. Sagkod kitang Webes ngunyan ano, iyon na bagangit. Sinabi mo ng Webes kasubago paulit-ulit. O sagkod sa nakitang 10 a.m. Sagkod sa nakitang 10 a.m. tabi. And then magiging kasabay ta dyan na news team sa Mega Force Patrol sa panginot ni Chief Jimmy Pading Jim, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, si Joshua Bino, Angel Mustaza, Karen Nicolala, sa Manibela si Henry Mata, mantang sa Master Control yaon dyan si Pading Nald Baldo. What happened? Ba't nag-doble-doble na po yun, Pading Nald? Tabi? Ito na so amigo mo si Emeritus. Yaw, duman sa mo sa katanduan eh. What's happening? Ito nag-doble-doble. Sige, day bale. Pading Nald Baldo, kan Jigs Baldo Welding Shop, dyan sa Barangay Dapdap. Good morning. Sa newsroom yaon dyan, siyempre, ang diretso ang laban, talagang sustinido. News Director Mardila. With Angel Mustaza, o kaya Jen Matthew Balyaran. Madam Shia Leron. Si Nicole Ann Gloriani. Kasabay siyempre si Gmos Mario. Sinda po ang nagsusumada kan mga istoryang nagkakadarangog nindo sa news sa DCGB-AM and nagkakabara sa nindo dyan sa social media news portal ang DCGB News Online. Mantang sa IT, Jerome Nico Martinez. Ecstasy, Extano.
Ako mampuan sa Indong Public Information Officer ng Bayan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Si Pio Fernandez, good morning tabi sa nag-arantabay sa Laogan, Kabikolan. And siyempre so pinag-aabot man kan fuwersa kan DCGB maging sa luwas kan Rehiyon 5 and marhay na aga hali sa Pilipinas duman sa mga dyan sa mga nakaantabay sa man iba-ibang parte po kan Pilipinas asin kinaban sa DCGB News Online. Yan, sa bayan po kay kita na nadadangog kita sa AM band and nahihiling sa internet DCGB News Online. Good morning dyan sa Catanduanes, particular sa Virac, dakulan mga nagpapaarabot sa tuya dyan in queries man tabi, nin informasyon kahaputan. Well, sususog kita dyan kan mga istorya, dyan sa Virac, sa Catanduanes. Good morning. Sitwasyon baga dyan, ang mayor-elect is si Abogado Pusoy Sarmiento. Ngunyan, matunog dyan ang istorya na ma-recount padignal sa mayoralty race sa Virac. Iyo po yan ang capital town kan Catanduanes. Magkakaigwanin recount nag-file nin motion o ining naghagad ang grupo ni Gobernador Boboy Cua na nagdalagan baga si Gobernador Boboy Cua sa pagkaalkalde kan Virac na pierde ni Abogado Pusoy na Sarmiento. Ngunyan, ang mayoriya kang nakukuha dyan na reaksyon is sutawo padingnal, they're anxious. What happened? Pag kunya baga pag ining ang eleksyon nakatapos, mahiling mo na daisin na ning curiosity kung, okay, tapos na ngayon, talagang gana ngayon si Arog ka ini, iyo man talaga ngayon, bako paningnal. Pero sa Virac, iba, nata ngayon ta Arog ka ini, ang nangyari. Ang tao nagtataram, why? So, gustong sabihon, there's something in their hindsight, sa indang isip, nata, igo nga ning nagpapaabot sa tuyang informasyon na may nagasabi da sa dakol na mga barangay, nata ngaya ito, sisay man ngayan mabuto sa Arog ka ini. Arami nga, digdi sa barangay mi, makusog si Boboy na Cua. Napaano ngaya? So, halangkaw po ang curiosity kan tao dyan and tao na mismo basado sa mga nakakaulay niya to dyan. Ini basado sa mga inputs na ipigapabot sa to. Tao na mismo, especialmente sa Virac, ang nagbusol tanganing ining si Governor Boboy Cua mag-file good ning petition for manual recount kan kada balota sa pagkaalkalde kan Virac. Tanganing tanuson kung igwanin problema kung may mikos-mikos, miros-miros. Tabata, iga para paabot sa tuya, dyan may nagasabi da na ang tao ngaya sa inda. Sa mga kuwa. Pero sarong kurit kugit sa nangayan sa tuya naan. Iyon nagakunya sarong kurit kugit sa nangayan. Iba na ngayang mayor dyan sa Virac. Tabi, iyan ang mga pigpapaabot sa tuyang informasyon na pinagasabi, aligado, naglalataw dyan sa Virac, 2 or 3 months or so before election. Iyo nga yan, tao nga yan sa inda. Pero pag-abot nga kang panahon, iba nga yan. So, these things, na mga pinagkukonsiderar na yan, nag-raise ning halangkaw ning level po sa curiosity
kan mga butanteng biraknon, halos majority, what happened? Ano tabi? Kaya, ungon yan, to settle once and for all, tanganing daining dakul na hururon, ang ginibulugod na lakdang, get into the judicial process. Ang sabi kan kampo ni Gobernador Boboy Coa, sige tanganing matapos nan kung ano-anong espekulasyon, kung ano-anong iriwal sa hururon, sa Facebook, o kung ano, we go into the process, the legal process, to settle all the clouds, the doubts, the hindsights, gabos, to really determine kung may nangyaring problema, kung may nangyaring dapat na kurhiran. If really ngaya, the votes reflected in the results is really the genuine outcry kan mga butantes. Kung iyo ngaya na magluwas, then so be it. Pero kung may nangyaring diferensya, bulungon so diferensya. Itanos so dapat. Which is just but right. Lumaog kita sa tamang proseso within the ambit of the law, tanganing yan ang mga huring-huding na anak kung ano-ano, nasarong kurit kugit sa nangayan, samuya nangayaan, tabi daa. With confidence pa na nagbuburot pa daw yan ng mga statements na yan dyan. So, tanganing to settle all the doubts, we go into the judicial process. What is mandated for by law, tanganing magdeterminar kan arog ka ining mga kontrobersiyas. Mapundong na ayan tabi tanganing mawara na so further political divide. And I for sure, ang mag-inibong na ladong iyan, will submit to the wisdom of the law. Tabi? Puro man yan mga law-abiding citizens ang mag-inibong na kampong iyan tabi. So, tama na po yan tabi. Now that next week, ma-recount na po, manual recount sa pagka-mayoralty, abangan tatabi kung ano talagang maluwas. If ever, na ang resulta, iyo mananggadaan, nasa ngunyan, then so be it. Pero kung may sala, dapat itanos. So, dapat. Bako? Tayon ang pigmamandukan labag. Iyan ang purpose kan recount. Not to further political divide the society, but, to erase all doubts and to strengthen up the system. Tanganing igwanin na, kumbaga, matanos kung ano ang nangyari man agad. To erase all those doubts, in ang mga huring-huding na yan dyan, tabi, halatunta sana. Parang inda ko sana, gari historic man in a sense, because digdi po sa Bicol, first time yata ini, don't get me on that, kung salaan sa kuyang pagrurumdom, first time na magkakaigwa nin manual recount na an eleksyon inagi sa automated. Kaya pinagsusubaybayan ta ini. This is interesting enough. This will be a test kung baga talaga igwanin interference na nangyari duman sa true will kan mga ibinoto kan mga biraknon. This is a test case kung baga su integridad kan sistema kan eleksyon using this automated system. Kaya susubaybayan ta yan. Next week, mapon ang recount, balota por balota, interesting enough ini mananggad. Parang pilot case under the automated election system na iyan, makaka-experience kita nin recount, manual recount. Yan. So, iyo po tabian. Ang sa tuya masanandigdi is to erase all doubts, to erase all those cloud of anxieties, hindsights as in iba pa, we go to the process. Subaybayan ta iyan tabi. Kung igon ng nangyaring interference, mananggad, and na dilute so true will kan mga butantes dyan sa Virac, then tanuson so dapat na tanuson. Kung iyo man talaga, strength enough pa iyan. Kung ito talaga ng resulta, taganing yan, mapulinas. Ano man na mga dudata, dipisil.
kung igwanin araw ka na mga kunyambaga, mga bana-bana na puro sa nakita spekulasyon, puro iriwal sa Facebook, sa barangay, sa politika, it will create more division. Kaya ang sabi kan grupo ni Governor Boboy ko, di sige lugod nga ya. Halangkaw ang claymore kan publiko, halangkaw ang anxiety. So tawo na, gari na siyak ba gano, parang short of saying na, ba't ganitong resulta? Yan, gari arugaan, ba't ganitong resulta? O di sige kaya. To erase all doubts, we go to the process. Bako, yan. Kaya interesting po niya, inda ko sana ko nakalis na mga eleksyon na automated, igwa manin nangyari pa ding recount di sabi ko. Gari day wara, iyon lang, first time ini, kaya susubaybayan tayo dyan sa Virac, Catanduanes. Parang pilot case ini, na nagbutwang ini dyan na recount sa pagka-alkalde po kan Virac. Inda ko na mga mabutwa dyan. Medyo first, kumbaga, so sa pandemic pa di, first time tang nag-cover ng pandemic. Ngunyan, first time kita man na masubaybay ng recount right from our very region dyan sa Virac na ang susuy kung igwanin interference o nadilyot so sistema kan eleksyon using automated system. Tabi? Kaya nagkakaigwanin manual audit or recount. Yan. Balota por balota yan. Interesting ina po yan dyan sa Virac, Catanduanes. Tabi? Yan. Next week yan. Next week daama ko yan. Manual recount. Ta sa nagkaigwanan ining parang may proseso na parang nag-preliminary conference or what, gabus-gabus yan, may proseso na. Then comes now ining sa manual recount na mapuuna po, physical manual recount kan balota por balota diyan po sa pagka-alkalde kan Virac, Catanduanes. Tayo nga niyan, halang ka, nataro ka ito resulta. So, tao, nagnyalas pa rin igwaning halang ka na level of anxiety na siyak. Paano? Garo baga nagtaram? Man subinuto me. Bako nataro ka na nangyari. Bako, now to erase all doubt and to clear it all up, magkaigwaning political peace dyan, we go to the process. Yan ang sabi ka na grupo ba ni Governor Boboy ko, maglaw kita sa proseso kung ano baga mananggan. Ayan tabi ha. Ang sa kuyang numero tabi sa cellphone sa mga Globe subscribers, 096607301115. That's 096607301115. As in 0942-670-1195. Dahil ka mo tabi kunyan ha, malibong. Ang Globe ko, luway-luwayan ko, 096607301115. Tronta 096607301115. Sa Globe 0942-670-1195. Yan. 0942-670-1195. Smart yan, Bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial. Ano daw lamang, may nagaparadangog man kita diyan, kasuba ko ba kadakul-dakul. Ngunyan lamang testing man kita. Oy, good morning diyan sa mga taga kasuba ko nahiling ko na naghapit kita diyan sa St. John si Sir Popoy Balmes. Good morning diyan sa JRB Calibration Tire and Battery Shop and General Merchandise. Morning, Sir Popoy. Kataning sa nasinakan St. Jude Church. Ravax, maray nagas ang mga taga Ravax. Kan saro nagaduman ako, tamay nag-inquire pa din, may tinabangan ako na kunya na kalmot kan ayam. Pero kumpleto na siya na kan booster. Kan may one na pa-booster. Sabi ko, pwede pa ngaya yan? Aday nga yung problema. Good pa nga ito. Good pa nga itong booster na ito. No need nga magpasyat pa. Sige. Si Madam Rose. Good morning, tabi, Madam Rose. Good morning, Ping. Yes. Di pala, kumusta ka kung kumusta na?
Ayos lang tabi. Sige lang ang laban ng laban ng Ayos laban. na. O Oh. sige, basta still alive and kicking. Uy, Palanting, fiesta na sa Kamaling. Senyor San Juan. Ah. Senyor San Juan. San Juan, sabi. Oho, iyo. Kunyan, igwa duman ki mga tindahan sa kaunan duman mismo sa patio kan timbahan kan Kamaling. Oho. Siguro mga Saturday ma-open naman sila boss. Mm. Basta ang pangaran kan mga kaunan duman St. John the Baptist Culinary Patio 2025. Aha, yun. Duman, yaong kami duman. Yun, very good. So, gusto magsuporta, paano kaya project ini kan Pastoral Council kan Kamalig. Yes. Yung man ang mapapadumanan kan mga rent kami duman. Kung gusto nila makatabang sa Pastoral Council, dumuman sila man lain-lain na pagkakanan yaon. Yaon so kekois. Yaon sa kikois, dahil mawawara. Duman kami sa may aliluyahan mismo. Yaon ang kikois. Anon putahe kan kekois? Medyo dakol-dakol. Bata yaon Tapos si yaon si Chef Jan. ano? Iyo ang kasabay mi duman. Mhm. Siguro, surprise na lang. Anong oras? Ano rin mapon yan? Basta mapon iyan, basta siguro mga sa agay ko na. Pero ang final ning mabukas duman talaga Saturday. Oras Ganyan kan na operasyon. Anong oras kan Mga operasyon? alas 4 yan, alas 3, alas 4, igwa na iyan mapon. Burubanggi ano? Bumurubanggi iyan, pero bawal po sa Moan irinuman. Karaunan sa. Yaon duman man sa Balio, sa park man ito, duman man sinda. Subir So mga Plaza. kauna na, paano kaya, hampang may basimbahan? Iyo. Dahil pwede duman, basta, gusto magkaon, igwang pamanggi, igwang snack, igwang mga juices iyan, may mga pika-pika, nakon duman. Okay. The best Basta kekois. duman sa nakapwisto sa mo, may 19 kami mga stall duman, kuwera pa sa duman sa may gilid kan simbahan. Basta ayan ko niyan, ang project kayan ang malaog tabi kang pondo kayan para sa Kamalig Pastoral Council. Ngan ping may kukumustang pulan ako, may nakabisto akong sarong aki dyan sa sarong mall dyan sa Albay. Mhm. Makulitot pero nakabarkada ko. Kumusta ko taga Masbate, si Juba. Mhm. Aki iya na saro daan taga Masbate. Inda ko nga naka-close ko man so aki paghali. Mababa niya babay, I love you. Inarasin ako kaya. Houston. Sige So, po, oo. you say, Juba, kamusta ka daw, no? Siguro mga 5 years old. O, di na. Basta ping, i-upping ko na may Opo, time. opo, Ang opo. GB, pwede magduwan sa samo. Opo. Lalo sa banggi. Ikaw kami. Opo. Sige. Ayun. Thank you so Thank you, Peng. much. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Okay, si Madam Rose Graheda. Mas mapiesta naman agad ano, Senyor San Juan. Yan ang mga food stalls daang yaon man sa patio. Ang mga renta kayan mapapaduman man sa pastoral ano. Diyan po sa Kamalig ano. Kandali, may tumatawag sa atin itong 1471. Hello? Hello, good morning, Sir Tio. Yes, good morning. Reaction lang po dumang sa katanduan. Sa limbawa, magapunan ka na si Kuwa. Oho. Siyempre, magiging questionable nga na sa mga machine. So, ibig sabihin, sa machine may mga diferensya. That's why iyan ang nailuwas ko yan. Parang kuan yan, parang test case baga ano. Parang test case. Opo. Very good yan na Opo. observation mo. Opo, so, Oo. magiging questionable sa mga result. In case naman gana si Kuwa, sa pagpamahal down, magiging questionable buong Pilipinas sa mga machine natin. That's my point. Short of saying that, ano tabi. Pero depende man siguro. Depende ano sa lugar. Data sabot. Okay po, thank you very much po. Sige. Thank you so much. That's my point. Salamat tabi 1471 ano. That's my point ano. Test case ini sarong ko niyan ining automated election na parang it's on the line an credibility tabi ano. Sige. Anong advice pa ding Nald? Sige. Ipasok natin si Chief Jimmy hali diyan sa iyang location and then ma-time sa kita din mga hanap buhay. Dagdagan tang istorya diyan sa luwas. Jimmy Nasalita on the spot report.
Chief Jimmy Compadre, good morning. Yes, salamat tadi. Yan ako ngunyan digdi sa Provincial-led Agriculture and Fisheries Extension Center, PAPIC. Oo. Pinapanginotan ini ni Sir Renen de los Reyes, Chairman. With regards ini sa Tigres na problema kan mga nagtalikod na daw na actually nagpuni ni kay Mayor Nando Gonzales kan Ligaw na ang production ngunyan kan paroy bastante Oo. gikan sa mga parauma. Ngunyan so NFA ang term na ginamit ni Mayor Nando Gonzales nagbabakal pero dae Oho. nangyari nagbabakal maray ang presyo kan barakalan Oo. tamalaan presko clean and dry nasa 24. Opo. Ngunyan sa presko nasa 18. Oho. Ngunyan, paggan farmers nagpasiring dyan sa NFA, ang simbag, dahil na niya kami nagbabakal, tawara man ki budiga. Yun. Pagkatapos, dahil nagbabakal ki presko, dahil ki dryer. Ding dryer, okay. Therefore, ang conclusion ni Fernando Gonzales, Oho. amo, nagbabakalan NFA, pero dahil. Pero dahil. Ay, sus. Ngunyan, kung ka farmer, dismayado katabi pa de. Iyo. Kanata, maray ang presyo, gusto nila magremisa sa NFA, magkontribusyon na kuta na sa food security kan gobyerno. Wala sindang choice, tawara nagbabakalan ni NFA, pero daiman, dadarahon ninda sa pribado. Pigsa sa iyo ang pribado, mahana. haros ka ba nga ang presyo sa pagbakal kan NFA? Gustong sabihin, pigsa sa iyo mahana, ta duwang rasones, day nang istakan, day pang solar, kung an ipipabakal, mamarana, day man babakalon ta day istakan. Ikaduwa, kung medyo presko pa, day man babakalon ta day ning dryer na lugar. Wara. Uyun. Ngunyan, paghuro na inidigdikan mga rice farmers, rice association, rice farmers association, papanginutan na kan pabisita sinda, gari may napoformular na na solusyon. Actually, yaw nadigdi sa mga farmers, rice farmers, and pigahalat na sa National Food Authority. Kay Juan matroubleshoot initabi pa de. Yaw digdi si Sir Renen de los Reyes. Sir, si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Opo. Aram na niya so dalagan kan sa tuyang pag-irestoryahan. And ano ang plano ta ngunya na pagkal daw si Pading Pio sa DCGB. Ay, good morning po, Sir Pio. Yes, good morning, Sir Renen. Now, kung arog ka ng sitwasyon po, ano ang plano tanganing makahali sa arog kay na sistema tabi and mabentahan so parauma and so NFA man matabangan sa pag-stock nin paroy. Go ahead po. Yes po, kasi last week, as I recall, sabi sectors di yata yun, we were invited by the NFA for a consulted meeting for a guidelines on their auction proposal. Opo. Para yung aging nila yung aging. So, nag-explain sila how the auction will be done. Itanong din kami, nag-apot din ako kung paano ba ang auction, by region ba or province. O, kasi i-recommend daw nila na by region siguro. So, one of my na kasama sabi, kung pwede, hindi na tayo doon lumabot sa auction na yon. Sabi ko nga, i-adapt natin yung scheme na National Food Emergency. Very timely naman ang pupunta kay Sangguniang Panginoon through BMPAL niya, no? Na-drop na yung MOA with FDI. So ito, kasi yung part doon, dapat ba, the reason why hindi mo bili yung NFA ng palay, dahil puno ang bodega nila. So kailangan ma-decongest siya. So sabi namin, so this National Food Emergency, kasi yung APAW binago, yung 500 binogol na ng Sangguniang, Panlalawigan, 1,000 per month. And sabi ko naman, yung DSWD Kako-Kako, mayroon mga SLP na rice retailer. Okay, sir. Hello, sir. Sir, medyo pasimple natin yung... sir, Bicol ka po, Tagalog po, sir, tabi? Bicol. Ipo. Pasimple to tabi, ang sitwasyon arog ka ini, daing na nagbabakal sa NFA, daing maistakan, puro na gayud so bodega, and kung an ipapabakal man fresco bako pang mamara,
day man piga ako tada isinaning solar dryer system. Ano po na ang solusyon mo niya na sa indong gustong ipaadaptar tanganing maresolveran ang problemang iyan tabi? Go ahead po. Okay, sige, sabi ko nga sa NFA, makanta kami si Rice Sector Contributing by it's ngayon nga. So, in-invite namin si NFA, sabi, they will be coming 10 o'clock. Sabi, yung sugang, nasa Maynila. Sabi ko, kailangan, sabi ko kamo, magdigdi, para mas, kami, in other way, sabi ko, kami nabibridge. Yung bridge, may na, ma-decongest lang nindo, kasi may aram kaming programa, na ang DSWD na may rice retailer ng program, kasi nakulo nito, sabi ko sa mga katabang na, ma-decongest ang stock din yun para makapakal na gilayong kamukang paroy ka mga parauma tayo man kasi siyempre nasamantala kang trader. Yun. Oho. So, ang plano is itap sa DSWD tanganing ma-decongest, mabawasan, maakwat sa mga oversupply na yaon dyan sa bodega, nagsusurupay na, ikon sa DSWD, tas sa rice program bagaman agad ito kan gobyerno, arog kan tabi, sir, ang konsepto? Yes po. Pati yung link, ganyan din nga si DSWD kasi inaalamin nga kung tabangan to sabi ko sa mga parauma. Opo. Pwede ma-release din yung programang yan para mas sabi ko, on the other hand, so livelihood ninda, para itong bagasang mawabakal, bako sa commercial. Iyo Kasi po. mabakalin ng 29 or 33 at least, ang pamabakalan ninda, ma-enjoy mo, ang baratong bagas. Iyo po, opo. Now, so kunyan, duman sa mga nagpapabakal nin fresco na paroy, tapos piga sa yumahan kan NFA taday sindang solar dryer system na, ano ang naisip tabi nindo dyan na hororon tabi? So far talaga, ang NFA talaga, dahil sa kulangan kanya, talagang nagbabakal sinda, yung yung dried na talaga piga discourage na muna si wet ninda. Ay nga, walang sila facility kang ninda, pagda-dry. Kaya dapat talaga, medyo clean and dry na ito raw nindang mamara. Iyo po, yun. So kay puan man talaga siguro, on the part kan farmers, nahingwahon man na. So ipapabakal sa NFA, so mamara na tanganing maakomodar man sinda over. In the first place man, kasi dapat maging totoo din ang farmer. Kasi although nagpapalubi siya NFA, dapat talaga idaraw ninda. Kasi minsan, iba makita ng mga farmer na medyo hinuhuga ka na, pero linililigan ang paro, tapos magareklamo sinda. Kasi yaw lang dyan sa ninda sa metro sinda, dapat clean and dry, pag umata. Kasi minsan iba pa nag-ari na sa umahan, direkta, dahil napiglililigan, na duman sinda na, pinabasad man ninda tingnan nagbabakal kita, may classifier yan. Kaya dapat ang farmer naman, maging tultul man kang ninda na, ito ang malinig. Iyo tabi. Now, kung magparahaloy pang arog kay ng sitwasyon tabi, sir, tabata aranihan bagang ngunyan the natural consequences would be, tama ba ito na ibebenta lugod kan mga paraoma so sa indang paroy sa private traders na barato ang presyo over? Yes, pwedeng maginibot. Kasi itong nangangaipo ka nakikorta, dito matsaga kang baratong presyo. Yan ang year-round na problema talaga sa rice sector in the sinamid. Hindi ma-resolve talaga. Iyo tabi. Kasi kami man sa council naman, whatever mag-transfer na may mag-recommend namin, we will recommend it to the government. Sabi mga mag-transfer din. Hindi kasi national food emergency, pinunan nila kami February, nag-resolution kami kayo sa Tanggulang Pandalawigan. Iyo po. Kasi beforehand, di kasabay si Albay kayo Oo, day managad. Oo, narumduman ko, day kasabay so Albay duman sa pinagdeklara na food emergency, parang Metro Manila lang and other key cities. Pero so Albay, day kasabay, kaya day kita nakakonduman sa may price ceiling. Ano po? Yes, nag-resolution po kami sa Sangguniang Quezon to adapt that national food emergency. Na nag-hearing man, thanks to man, sabi, nag-action man tulo si Sangguniang, nag-hearing, si NFA, sabi nga ni Body Academic na nag-declare ng food emergency, kung magtaram si NFA na dahil man kasabay si Albay, that's the time na simunir na Sangguniang Panalawigan, nag-iban sila mga leeway na makasabay ang Albay. Oo, ay nako. Si iyo ba sana, sir? By the way, kindly walk us through halimbawa ining sarong paraoma nagbenta sa NFA na bakal so sa iyang paroy, mumulinohon ka ng NFA, so NFA man ang mabenta sa saudan. Na dahil pa itong scheme na ito na kaya naibalik sa dati nilang mandato. Open na sa recommend me. Iyo Mataro pa yung sectoral chairman sa
Tara, sabi ko, try to visit, sabi ko, si mga bodegas kung nababakal po ulit. Actually, kasi totoo lang po, ngayon na last 23, 5 po kaming farmer na in-install as farmer agriculturist for 1 month. So kami kaya nag-ano kang operation, kang apaw niya. Iyo po. Sumanda to baga paano niyang kanin FA, balik na sa dati na mag-stock sana, dahil magbenta ba ko? Yes po. Yan, kaya maski magparapabakal so farmer nin paroy sa NFA mamulinohon kan NFA day man makakakuha ning baratong paroy from the government taan man datungan ni kan NFA mag-stock man sana. We are at the mercy kan mga commercial rice traders. Yes po. Opo. O di sige tabi sir, sana may maray na resulta po suron ko niyan dyan to resolve the impasse tabi. Ano sir? Okay po. Opo, salamat din marhay sa oras. Nabanggit mo, sir, so pigalat ninong yan sa NFA. Nabanggit nino ka sa bago sa DSWD na makakatabang ito duman sa programa nilang SLP. Madigdi man sa DSWD. Ready na pala. National Food Authority na silang pigalat. Yes. Okay, thank you so much, sir. So, maki-update na lang kami kay resulta kan huroron mo niyan. So, yan tabi pa din. Ang sa yung dagdag na informasyon with Sir Renen de los Reyes, ang pamayokan Provincial Agriculture and Fisheries digdi sa probinsya ni Albay. Tama pa di supig na taram ni Mayo di tayo nando ano na iyo pero dai. Di tayo nando pa. Madali ni si tayo. Ko-research sa daw ngayon eh. Araw mo man sa nabaganto na ni Mayor Nando. Nagapakal niyan NFA. Gusto niya ang produkto. Pero dai. Anong bunga ko? Ano gusto sabihin? Ba't naputan mo ngayon dumaan? Kulingon mo ngayon. Di ba naman mananggad ako sa NFA? Ayun ba? Ayun nga yan. Nagkabakal nga kami. Araw nga kaya presyo. Nya kukunin ko ang dahil man nga kami nagabakal to, nabudi ka. Positive. So tip ni Mayor Itay. Yan tabi pa de. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya hali dyan sa imong lugar. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Halawig ang magiging parada alas 9:42. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nagtatabang na poong baga ito.
matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKB, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world.